Helo, heddi dwi yma ar Label Deg I wneud vlog bach Nadolig. Unrhyw aisha-may ac os ydych chi heb yn barod, newch yn siŵr ydych chi'n clicio'r botwm I tanysgrifio a rhoi like a comment. Dwi yn mynd i'r marched Nadolig heddi a dwi eisiau wneud ystafell bach fwy Nadolig a ddim yr haf. Dyma fe fi'n gwisgo a'r het yma fyd I gadw'n dwym achos mae'n absolutely freezing. Ddim yn cael yn gaeaf yn awr, felly I ffwrdd.